Pedro Vilcapaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Vilcapaza mururqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Haqay Colegio San Bernardo yachay wasipi waynakunaqa allinta yachaqaykusharqanku. Chay ukhupin tarikullarqantaq José Gabriel hinallataq Pedro Vilcapaza kikillantaq wakin waynakunapis imaymanakunata yachaqaykusharqanku. Hina religionmanta, hina imaymana llank'aykunamanta. Ichaqa chay yachay wasi ukhupi allin yachaysapakunamanta riqsisqa karqanku José Gabriel hinallataq Pedro Vilcapaza. Ashkha killakunaña qhiparipurqan arzobispo tayta kuraq chayamusqanmanta. Yaw Pedro, hamuy. Ari wayqicha. Wawqi Pedro, imaynacha kanqa kayqa? Ichaqa ñuqaqa iskarin qhichwa siminchisqa kawsanqa. Kawsanqa wayqi. Mana chinkanqachu. Imaraykuchus unay taytanchiskunaqa paykunawanmin apunchiskunawan iman Rimariranku. Rimarirqanku. Kunanqa ñuqanchisqa paykunaq kallpayninwanmin Ari wayqi. sumaqta sut'ichasunchis mana chinkananpaq. Ari wayqi. Hinallataq Pachamamamanpas haywariqku chawpi p'unchay. Kunanqa España runakuna mana rikunawanchispaq chawpi tutan lluqsisunchis. Ari wayqi. Urquman. P'unchayqa rikuwasun. Mana chinkananpaq. Wawqi. José Gabriel Condorcanqui y Pedro Vilcapaza. Hinaspa kay taytakuraqa qhawan, qhawan pikunas allin, pikunas huk chikan yachaysapa, qhali rimariq, chaykunata qhawan. Vengan muchachos, ya están adecuadamente preparados y han demostrado inteligencia. Así que han sido seleccionados para servir a su majestad en el ejército real. Menudo premio, jóvenes. Así que a prepararse, que allí se necesita mucha disciplina. Manañachu masta papay yacharichiwankiku. Mastaraqmi yachayta munashayku. Miren, jóvenes, en este caso, el capitán Orellana les va a explicar lo que tenéis que hacer. Gracias, señor cura, por esta selección. Como es de costumbre y de norma, empezarán por el rango más bajo. Hay que hacer méritos y sofocar algunas rebeliones. Y de hoy para adelante, ustedes van a hablar puramente castellano. ¿Me están oyendo? ¡Ari, güerejocha! ¡Uyirin! Tupananchis kama, waqaykuna, Tupananchis kama, qankunalla. waqay, Pedro, allita Tupananchis ñawpaqta kama. qhawarikunki, waqay. Chaypiqa millaymi kanku, p'anakunku. Chakinkunataq pakishikuwa, waqay. Ya, waqay. Qhawarikunki allita ñawpaqta. Ya, waqay. Tupananchis kama. Usparay, waqay, qankunallan. ¡Alto! ¡A la izquierda! ¡Alíese! Ahinatan, Pedro Vilcapaza hinallataq José Gabriel Condorcanqui waynakunaqa Qosqo llaqtapi España soltaruman waykurqapusqanku. Qhali, altukaray waynakuna. Chaypi españolkunawan kuska kasharqanku. Llij, paykunaqa ñawpaqpiqa shuj nispa manchay manchayllaña kasharqanku. Oye, ¿tú no me has escuchado bien? Te he dicho, ¡a la izquierda! Es que soy derechista, mi cabo. ¿Qué te he dicho que murmures? Ya me estoy silenciando, mi cabo. ¡Con todos! ¡De descanso! ¿Y tú? ¿Por qué no te pones en descanso? ¿No me has escuchado? No estoy cansado, mi cabo. ¿Qué haré con estos burros? Supay qhaliñaña cuartelpiqa. ¡Pum! Nisparaj. Chakinpis chiqantaraj sayashkan. Q'ara uma. Pedroqa manan kutirinchu. Kikillanpi sayashkan. Chayrayku cabo ancha phiñasqa chhaqay hinataraq phiñaspa chimpaqataykamun. Umanmanta hap'ispa, yaw, kasuwankichu manachu nispa. Ah, ahí tengo una pregunta, pero ojalá que me conteste este indio. ¿Quién descubrió América? Muy fácil, mi capitán. Don Rodrigo de Triana. Oye, oye, ¿tú estás loco o qué? ¡Eso es falso! ¡Fue Cristóbal Colón! Ah, no, mi capitán. Ha sido don Rodrigo de Triana quien descubrió América. Porque Cristóbal Colón murió pensando que descubrió las Indias. ¡Muy bien! ¡Ya se hace tarde! ¡Con todos! ¡Atención! ¡De frente! ¡Marchen! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. ¡Lleve el paso! ¡No me está gustando esos pasos, eh! ¡Soldados! ¡Viva España y sus colonias! Ima pachachos. Pedro Wilcapasa wayna Qusqu llaqta sultarupi kasharqan hinaqa ashka hatun huch'uy llaqtakunatan chayarqan. Ayllu wamasikunaman maskhaspa Huancavelica llaqtaman mit'ayuqkunata pachimunankupaq. ¡Batallón! ¡A mi mano! ¡Descanso! ¡Atención! ¡De vuelta! ¡Derecha! ¡De frente! ¡Marchen! 1, 2, 1, 2, ¡al! ¡Cuádrese! ¡Batallón! ¡Descanso! Queridos soldados, las provisiones se han terminado. Los corregidores y los caciques no han completado con el envío de los alimentos. Por eso, hoy saldremos de patrulla a los ayllus. Cada uno visitará una casa y solicitará provisiones. Traigan todo lo que puedan, sea en comida, mejor si es en ganado. Pero eso sí, no deben tocar las cosas de los españoles, solo de los indios. ¡Comprendido! ¡Comprendido! ¡Con el batallón! ¡De frente a los caballos! ¡Marchen! ¡Apúrense! ¡Apúrense, sus ¡Más rápido, más rápido! ¡Están muy lentos! ¡Quiero que lo hagan más rápido! ¡Arre, arre, arre! ¡Más rápido! ¡Arre, arre! ¡Arre, caballo! Kuskatuta horasña kapurqan. Kinsa chunka caballos sillayuqkuna sangarará aqumayo aylluman waykuykusharqanku. Chaypiqa kay sultarukunan chay chiqaniqmanqa haykuyusharqanku caballo sillamanta. Killapas k'ancharamuspa maymaypi, maymaypitaq phuyu p'ampaykapuspa karqan. Paykunaqa puriykushkanku may chawpi tuta horastaña. ¡Cuidado, Turriena! ¡Cuidado, cuidado! Ah, Pedro, Pedro. Sí, Huascata y Sashanki. Ay, es que se me cae. No, para Sunchis. A ver, estos son segundo tamana mana, Sanchos. Anda, mano. ¡Arre, arre, arre! ¡Más rápido! ¡Arre, arre! ¡Arre, caballo! ¡Oiga, Pedro! ¡Y José! ¡No he dicho muy rápido! ¡Esperen un momento! Pedro Vilcapasa hinallataq José Gabriel Condorcanqui waynakunaqa caballo sillayta allintam yacharqanku. Chayrayku qhali manchay caballokunata sillakurqanku. Wakin sultarkunaqa manchakurqanku chay caballokuna sillakuytaqa. Paykunaqa iskayninku rimaspa rimaspa asikuspa asikuspa ñawpaqpi phawasharqanku. Qhipankutataq ashka sultarkuna hamushallarqankutaq caballo sillamanta. Paykunaqa haykuyushanku. ¡Hey, José! Imapaqta apasawankichis qan yachankichu? Mana yachanichu wawqi, mana yachanichu. Imapaqcha wawqinchiskuna uywankuna mikhunankuna qichunanpaqchunan kanman. ¿Qichunanpaq? Ari, wawqi. Ajina, ajina. Chayqarinchu wayqi, José. Ay, ay, chay, chay kashkan wawqi. Hinaqtinqa nuqaqa qhipakapullasaq wayqi. Ama wawqi, ama waq'ayachu wawqi ari. Pachallanpi imapas kanan wawqi. Imaynataq qichumshansi wayqinchis-kunamantari? Pisi kaqnillantari. Mana Chay, chay, wawqi, chay. ¡Traigan todo lo que puedan! Sea en comida, mejor si es en ganado. Arre. Kaypiñaman charusunchis. Ya, rato, chara, rato, chay, wawqi. A ver, caballito. Akuya, Pedro. Caballito, watarusaq kaya. Chay horaspi Pedro Willkapasa waynaqa rumikunawan ruwasqa ch'ukllaman chimpaqataykushkan. A ver, a ver. A ver. Kayta saqiyusun. Akuya. Uqakunapis llamakunapis kanchapiraq kasharqan. Hinaspataq khuywikuspa khuywikuspa karumanta karumanta chimpaqataykushkan. Kinkashan kay wasipi. Mana chunan pipas kanchu, wawqi. Tukuy chuna ya paquearunku, wawqi. Mana pipas kanchu. Pasakunkumanchu. Mana kanchu. Wawa waqayqa uyarimusantaq wayqi, José. Chay ari, chay wawqi. Waqayku maqay lumamantan hamushan waqa wawaq waqasqan. Chay, chay hamushan, chay, chay urqu pachamanta riki. Manachu pipas kan kay wasipi. Taykusuncha riki. Qan wayqi, José, urqumi mikhunakunata. Nuqataq llamaman Ay, karaysisayki, Pedro, llamata Pedro. apaysisayki. Manan nuqaqa hurqumimanchu. Pedro, qampas Aswanpas yanapawanki ari, Pedro. ch'aysisayki. Yanapawanki, Pedro. Mana chaq, mana sapayatiymanchu. Mana hurquysimiykimanchuqa. Ay, Pedro, Aswanpis imarayku. llamakunata hurqumishasaq kanchanmanta. Ya, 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 qanchis chiqa urqumuy. Ya, vamos. José! Chay llama, Ay, ay. wayqiychan. Ya, ya, ya. Chuy llama, llama. Ah, chay wasipiqa manam pipas kasqachu. Soldado Pedroqa llamakunatapis kanchanmanta q'alata qarqurqamushkan. José Gabriel soldarotaqmi mikhuykunata costalkunapi llamakunaman chaqnayraqapushkan. Hina papata, hina ch'uñuta, hina qañiwata, hina kinuata chay wasimanta qarqurqamushkanku. Hinaspataq puriqana patapiña kasharqanku. Caballunkutapis ña sillayarqukuspaña kasharqan uq kaqqa, uq kaqtaq mari chakimantaraq purimushkarqan. Hinaspa huk warmi wawa q'ipiyuq chay wasalarunta rikurqamun. Imataq imanan yaw nispa qaparisparaq. Mami, imakunata urqumuy. Ya está, ya está, wawqi, ya está. Qumushkaniña. Amayari pananchispaq llapanta chusinkunataqa aparusunchu imapitaq kuñunqari. Llaqa, llaqa. A ver, lajurqariyasuña riki. Laju, lajullata mana arastananchispaq. Ari, Pedro. Chay wakunta qaymay allinta. Mat'iyusunchis allinta. Ya está, ya está, Pedro. Calma ya, calma ya, Pedro. Amaya waqay waqaychu, Pedro. Saqiswan pisillataqa manachu saqisunchis pananchiskunapaq. Manapascha tuyankuñachu llapallantachu apasunchis riki. Manapascha tiyapunkuchu chayqa llapallantaña waqay. Muchos soldadokuna, por favor. Ama apakuychischu kay uywanchiskunata qhawariyku. Maymantataq kay mamachari ikhurimun, José? Imawani nuqari uywasqa waykunatari, Mamacha, por mamacha. favor. Mamacha, Uywankuna maypitaq hayka kasharanki? uywakunatapis saqewaysalmirachinaypaq. Mami, mamacha, mamacha. Maypitaq kasharanki ñaqari? Mayña wistakamuyku. Waqakamuyku ch'usaq kasqa imapaqtaq pasankiri? Sunquytan nanachiwanku, mamacha, llakichiwanku. Imaynaña kashanki, mamacha. Allinllachu kakushanki. Llakisqa warikuni. Ay, mamacha, amaña waqaychu. Machuna kasqanki. Chayqa, ñuqaykuta kachamuwanku. Imaymana apanaykupaq. Amaña waqaychu, mamacha, amaña waqaychu. Chayqa atisqaykiman hinaqa qurillawayku ari. Ñuqaykupas indion kayku. Qan hina riki. Chayqa, mana apasawq imatapas chayqa chay wiraqocha wamin k'achasi q'uywankuman. Kayta, a ver, castigasunkichisman. Ari, ari. Apallaychis, apallaychis. Chunka paquchakunata apakuychis qankunar. Y phishqa llamakunatawan kay carga kashan papa ch'uñu kaypi kashan apakuychisña. Castigasunkichisman. Ah, hinapunin ñuqanchisqa kanchis. Sumaq qurinaku. Gracias, mamacha. Pasapsaqku. Dios sulpay. Paranchiskama, mamacha, ari. Ah, ah. Sinchi mancharikusqan chay warmiqa karqan hasta hisp'arqakapusqaraq manchakuymantapas. Waqaykun, waqaykun. Ama apaychischu kaqniyta nispa. Hinaspa kay iskaynin soldarukunaqa manan españolkuna hinachu karqan. Mana chayqa saqipusqanku q'ala kaqninkuta. Chaykamaqa kay Perú suyuq virreinatunpi yachasqaña karqan. Ima pachachu soldarukunaqa ayllukunaman waykurqanku hinaqa yanqataraq ayllu wamasikunaqa wasinkumanqa waykuyarqapuspa mikhuyninkunata uywankunata suwarqamurqanku. Tukuy chaykunata Pedro Vilcapasaqa rikurqan. Chayrayku Familianmanta llakikuspa usqhayta muru urqu aylluman kutimpuyta munarqan. Manan chay chiqaniqpi qhipakuyta munarqanchu. ¡Las alpacas al corral! ¡Las vacas igual! ¡Las llamas al patio! ¡Y una vez al decorado! ¡Promo! ¡Los víveres, por favor, al almacén! ¡Ya está todo! ¡Sí! Wayqinchis Pedro Vilcapaza waynaqa kinsa watakunata España soldarupi hunt'amun. Paymin allin kamachikuq rikullasunman hinachari. Qhaliq ukhunpas hatun karay wayna tukuy runaq manchanan hina. ¡Promociones! ¡Vengan! ¡Vamos a formar! ¡Sí, vengan! ¡Ya, de una vez! ¡El capitán nos hace llamar! ¡A la ceremonia de la despedida! ¡Vamos! ¡Sí! ¡Por fin llegó el día de la baja! ¡Que viva la baja! ¡Que viva! ¡Permiso, mi general! ¡Las tropas se encuentran listas para la ceremonia de despedida! ¡Sea la ceremonia! ¡Queridos soldados! Hoy ustedes han cumplido con su servicio militar. Por lo tanto, piensen en el porvenir con los nuevos hábitos de orden y disciplina, con voluntad para el trabajo aprendido aquí en el cuartel, y tendrán suficiente para conquistar el porvenir. ¡Comprendido! ¡Comprendido! Ahora, como vasallos del rey y leales súbditos, deben despedirse besando la bandera de España y con juramento de fidelidad como verdaderos hijos de España. ¿Juráis defender con su vida cualquier insurrección de los indios? ¡Sí, juro! Para la entrega de la medalla, prosiguiendo con el sargento señor de caballería, Pedro Vilcapaza. ¡Presente, mi capitán! ¡Y que vive el rey! ¡Viva España! ¡Viva! Mis felicitaciones, sargento Vilcapaza, por haber destacado como el mejor jinete de la tropa española y por otros méritos. Gracias, mi capitán. Chayrayku familianmanta llakikuspa usqhayta muru urqu aylluman kutimpuyta munarqan. Manan chay chiqaniqpi qhipakuyta munarqanchu. Chaypitaq ñusphaspa ñusphaspa marchashkan payqa. ¡Hasta pronto, queridos soldados! ¡Y pueden regresar a su tierra! ¡Viva España! ¡Viva! Tupananchiskama wayqikuna. Tupananchiskama. Tupananchiskama. Wayqikuna, kawsachu Inka! Kawsachu! Haku llaqtanchisman kutipuspanchis, sapankanchis llaqtanchismanta rimarishunchis puririshunchis. Tupananchiskama wayqikuna. Wayqi José. Ay, wawqi. Ujunchay waqi wayqikunawan pururayku uraykallita. Hakuya wawqi. Hakuchu. Haku, haku, wawqiche. Wakin p'unchaykuna hamuq qan maskaq Micaela. Mana riqsirichwankichuqa. Mana yapayta riqsipuni. Wayqi imatan thawtishanki yaw. Ya. Manachu kan ñañan Micaela. Mana, mana wawqi, ama chaykunata rimankichu wawqi. Aqhallatapas hago ch'akiparamchu wayqi. Haku, haku wawqi. Wasita rikunin qaywarapin. Ama chika chaykunata, chaykuna chay hinaspaña rimasun chaykunamantaqa wawqi. Ya wayqi. Ay, noqa sapa chaykunamanta rimaspaymi yuwarini Manuelamanta. Ay, wawqicha, ama yuyachu. Sunquykipas tutayanqa wawqi. Amaña chaykunamanta yuyasaqchu. Qhariyuq pasachari kapun riki. Imayna riki. Pedro Vilcapaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.